السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله مع درس جديد اللي هو لا غرامير. الوغ غادي نشوفوا طبعا لا غرامير في لا سيمين 3 et 4 l'unité didactique 2 pour communiquer en français. Alors ان شاء الله غادي نشوفوا le groupe verbal. La famille de Touria s'est installée à Casablanca. Touria a suivi une scolarité exemplaire et a obtenu son brevet de pilotage en 1951. Alors, j'observe et je découvre. Je lis les deux phrases, je repère les verbes et je les souligne. Alors, المطلوب منا هو قراءة الجملتين و يعني repérer يعني نعرف بالأفعال الموجودة في الجملة ونسطر تحتها. الوغ هنايا لو فيرب اللي عندنا سي انستالي هو لو فيرب سي سانستالي غير مصرف لينا في لو باسي كومبوزي. الوغ ici a suivi c'est le verbe suivre. Ici on a le verbe obtenir. Alors je manipule et je réfléchis. Je souligne dans chaque phrase le groupe de mots qui complètent le verbe. Alors dans chaque phrase on va souligner le groupe de mots يعني الكلمات اللي كتكمل لينا المعنى ديال الجمله. عندنا هنا لا فامي دو توريا. الا خلينا لو سوجي فهاد لي جروب دو مو هادو كاملين سوا لو فيرب سوا هاد لي نون هاد لو نون هادو تيكملوا لنا المعنى ديال لا فراز. الوغ توريا الوغ من هنا a suivi une scolarité exemplaire etc. راه هادو هما لي جروب دو مو كي كومبليت لو فيرب تيكملوا لنا المعنى ديال لو فيرب. الوغ a suivi شنو تبعت لينا ان سكولاريتي. مثلا هنايا لا فامي دو توريا سي انستالي. الوغ قلنا لو فيرب انستالي هاد لو فيرب تيكملوا لينا ا كازا بلانكا. هاد لو مو تيكمل لينا لو فيرب. Alors, je supprime ces groupes de mots et je constate que, sans eux, le sens du verbe incomplet. Donc, ces groupes sont indispensables pour compléter le sens du verbe. Alors, هنايا المطلوب منا هو أننا نمسحو أو إزالة هاد الكلمات اللي تتكمل لنا لو verbe. مثلا إلا قلنا لا فامي دو توريا سي انستالي وحبسنا قلناش ا كازابلانكا، واش المعنى كيكون لينا؟ واش المعنى كامل لينا؟ بيان سور كو نو، لان بلا هاد الكلمات sans eux sans le mot à Casablanca alors le sens reste incomplet. alors le sens du verbe reste incomplet. هنايا a suivi quoi؟ الا قلنا غير توريا a suivi alors si on a supprimé par exemple une scolarité exemplaire et alors هنا on va voir que alors une scolarité exemplaire c'est un mot اللي هو ضروري نكملو به le verbe. alors sinon le sens يكون عندنا incomplet. alors هنا شنو كنلاحظوا بان هاد لي مو ا كازابلانكا une scolarité exemplaire alors هاد لي مو هادو sont indispensables pour compléter le sens du verbe. ضروريين نعملوهم باش يكملوا لنا المعنى ديال la phrase. Alors, alors ce que je dois retenir, c'est que le verbe a le plus souvent besoin d'un groupe de mots qui complète son sens. دائما le verbe خاص واحد المجموعة ديال الكلمات باش يكمل لينا المعنى ديالو في la phrase. Le verbe et le groupe de mots qui le complètent forment le verbe مع داك لو groupe de mots اللي تيجي تيكمل لينا المعنى ديال le verbe كنسميوه كامل un groupe verbal. alors il a خدينا par exemple هنا قالوا لنا في هاد لا فراز la famille de Touria s'est installée à Casablanca. alors la famille de Touria sujet s'est installée à Casablanca c'est un groupe verbal. Dans les exercices pour bien comprendre je souligne le groupe du verbe dans les phrases suivantes. Pierre et François se rencontrent dans le stade. Pierre ou François تلاقاو التقيا في الملعب. alors Pierre et François c'est le sujet, se rencontre c'est le verbe, dans le stade alors c'est le complément du verbe. alors où est le groupe du verbe ou bien le groupe verbal? voilà alors se rencontre dans le stade.
Mes amis se réunissent chaque soir au salon. Mes amis, c'est le sujet. Se réunissent chaque soir au salon, c'est le groupe verbal. Nous écrivons à nos parents. Alors, nous, c'est le sujet. Écrivons à nos parents. Alors, écrivons, c'est le verbe. À nos parents, c'est un complément. Alors, ce complément complète le sens de ce verbe. Alors, écrivons à nos parents, c'est le groupe de verbes. C'est un groupe verbal. Vous attendrez longtemps le bus. Alors, vous c'est le sujet. Alors, vous, le sujet. Attendrez, c'est le verbe. Longtemps le bus, alors c'est le complément du verbe. Alors, à partir de attendez longtemps le bus, c'est le groupe du verbe. Alors, dernier exercice. Je m'évalue, je consolide mes acquis. Je complète par un complément du verbe. Alors, ici, Lamia écrit. Écrit quoi? Alors, خصنا واحد لو كومبليمون اللي غادي نديرو اللي يكمل لينا لو سونس دو فيرب. كيف ما كتشوفوا هنايا الا خلينا غير لاميا écrit alors لو سونس انكومبلي. alors خصنا واحد لو مو اللي نضيفوه باش يكمل لينا المعنى ديال لا فراز. لاميا écrit sa leçon ou bien ses devoirs ou bien. alors هنا غير هذا اقتراح نتوما يمكن لكم تكملوا بلو كومبليمون اللي بغيتو. Les touristes visitent les monuments historiques. Alors, إلا خلينا هنا les touristes visitent. alors le sens كنشوفو incomplet. السياح زاروا اشنو؟ خصنا نضيفو واحد لي مو اللي يكملوا لينا المعنى qui complète le sens du verbe visiter. alors visiter les monuments historiques. alors نقولوا les touristes sujet, visite هو le verbe, les monuments historiques alors ce sont des compléments. alors هنايا les touristes visitent les monuments historiques. Visite les monuments historiques, alors c'est le groupe du verbe, le groupe verbal. La même chose ici, vous jouez. Alors, vous jouez, le sens incomplet. Alors, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit ajouter un complément pour le verbe. Alors, dans la cour. Jouer dans la cour. Alors, elles ont perdu. Alors, elles ont perdu, par exemple, leur jouet. Alors, elles ont perdu. Elles ont perdu quoi? Leur jouet. Je me réveille. Je me réveille à 7 heures du matin. C'est la même chose. Il a qu'on a je me réveille. Alors, le sens est incomplet. Alors, à 7 heures du matin, c'est le complément du verbe. Alors, كيف ما كتشوفوا هنايا comme vous constatez que le groupe ou bien le complément du verbe c'est un groupe de mots qui reste alors indispensable pour compléter le sens du verbe. On doit ajouter toujours des mots pour compléter le sens du verbe. Sinon, alors le sens va rester incomplet. Alors, اليوم شفنا le groupe du verbe. bien sûr le groupe du verbe يعني راه شفنا في الدروس السابقة le sujet le groupe nominal sujet لأن لا فراز ديال المكونات ديالها عندنا le groupe nominal sujet et le groupe verbal. le groupe nominal sujet اللي كنلقاو فيه le groupe de mots اللي كيكونوا لينا le sujet و le groupe verbal كنلقاو فيه le verbe plus les compléments ديالو plus داك le groupe de mots qui complète le sens du verbe اللي كيسمى لنا le groupe verbal وكنرمزوا ليهم. alors pour le groupe nominal sujet alors كنعطيو هاد l'abréviation هادي groupe nominal sujet وبالنسبه لو groupe verbal فهو كنعطيو هاد l'abréviation اللي هي groupe alors GV groupe verbal groupe nominal sujet. alors كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هاد الحصه هذه. اذا ان شاء الله اكتبوا لي الدروس اللي راهم خاصكم لان انا اعتذر على الغياب
ما كنبقاش عاقله او عارفه فين وصلوا يعني التلامذ. كيمشي ليا الحساب داكشي علاش المهم انا رسائت انني نبدا معكم اليوم من لونيتي 2 لا سيمين 3 اي 4. ان شاء الله في الدرس الجاي ان شاء الله غادي نخدم معكم لا كونجي كيزا. الى اللقاء مع حصه قادمه ان شاء الله.